Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Tóile aziya onorálla zedún niki horof ókkol asé, 28 horof asé, 28 horof inor bútottun aziya foila sáñtor mazé leká keéngorí lekíbo dé horófore cúruttu lótiyoré, a ba lóti cúru keéngorí lekíbo dé, yían onoráre torzo dahá diya zar. Acá gorí dé onorá entú saiyóre cúndor gorí lekáre torzoré banai loiba. Tóile foila sáñtor mazé sai, a lekím foila sáñtor mazé, a re engorí lamar mikká tuli zaiyóre uor mikká tuli, amottikká uzu gorí aniyóre, endilla gorí dile ibá a. Buijjó né ziya? Tóile ibár mazé holom ekká beci baza, engorí holom ek motta baza loi zaibi, engorí uzu gorí diyóre, engorí dile zaibi. Yar fore zaiyóre ba lekím dé, engorí uottú agottú engorí uzu diyan dara táibo. Bekkún huruf fuan fuan uçór diyan saá foribó. Baade engorí yián zeddúr aiccé entú yián eddúr aním. Engorí dim. Yar fore lekím dé ibá pa, pa uçíbo dé uor mikká oddóka. Oddók uçíbo dé, uor mikká gura no uçíbo. Yar fore engorí haçaibá dim. Yar fore uçíbo dé ta, pa baade ta, tare guñça ódde engorí diyóre, uor mikká zeddúr huruf zaga, a ba zeddúr tulle eddúr tula foribó. Tóile yián tar matá endilla lamaiya táibo dé. Yar baade óibo dé tha, thare guñça no tulím, engorí diyóre dé matá lamagán ekui, tóile yián ekkána gorí engorí ki dim, dai di dim. Tóile ibá óiye dé tha. Baade lekím dé ja, ja ibá uoror matá óibo dé tar moto ódde dé. Tar moto engorí lamai aniyóre uzu gorí, tóile engorí ekkán diyóre, entú zehón nicán, entú ekkán cúm ekkán nara dim, ibá óibo dé ja. Buzíya? Baade óibo dé cá. Cá yó uor mikká zeddúr uçá foré eddúr guñça uçíbo yá. Cá mazé uoror matá ki no táibo, beha no táibo, tóile ekui lamar, jar moto ódde dé. Baade lekím dé ha, ha lekím dé ibá agor uggúa dhoóñr gorí dim engorí, ar uggúa cóñço gorí diyóre engorí uzu gorí aní engorí dim. Yar fore lekím dé há, hó no hoiyum ibáre, há hoiyum. Tóile engorí lekíyore uottú ekkán dhaiththa aní dim. Endilla há ói zaibi. Yar fore lekím dé ibá fa, fa loi dé pa loiyóre leká ek dhoilla. Buijjó né ziya? Tóile leká ek dhoilla baade uggúa fúça táibo dé, fa mazé uggúa, giya, fa mazé uggúa fúça táibo, pa mazé fúça no táibo. Yar fore lekím dé ibá da, da yó oddók uçíbo dé. Engorí gorí. Buzí? Yar fore zaiyóre dha, dha ibá tuar moto húbuhú. Engorí diyóre engorí dhoóñr gorí diyum, bútottu ar uggúa engorí nelai dim. Tóile óibo dé dha. Tóile aziya hórof diya giyé dé uggúa, duwá, entu lamattú lekí dir ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, añctho, no, 10, 11, 12. Tóile aziya 12wá sobok diya giyé, onorá e leká yíanottú saiyóre cúndor gorí lekáre hondha hottú lekí zade, e lekágan fottí zone sini loiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.